Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pelaku usaha mikro kecil wan menengah di Kalimantan Selatan agar pandai dalam mengelola keuangan usahanya. Salah satu cara sederhana untuk mengelola keuangan usaha secara baik wan profesional adalah dengan mulai memisahkan antara keuangan pribadi dengan keuangan usaha. Pelaku usaha mikro kecil wan menengah di Kalimantan Selatan agar pandai dalam mengelola keuangan usahanya, karena sudah banyak contoh UMKM nang usahanya kada berkembang wan bangkrut di kemudian hari lantaran kada dapat mengelola keuangan usaha secara baik wan profesional. Divisi Kelompok Bisnis Mikro Kecil wan Konsumtif Bank Kalimantan Selatan, Muhammad Aris Zulkarnain, wayah takoni Prima TV di sela-sela sosialisasi program kemitraan wan pelatihan UMKM nang digelar Forum Wartawan Ekonomi Kalimantan Selatan di lantai 7 Aula Bank Kalimantan Selatan, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 13 Juli 2019. Menurut Muhammad Aris Zulkarnain, salah satu kewajiban dari perusahaan badan usaha milik negara adalah membantu wan mendorong percepatan kemandirian usaha mikro wan kecil dalam rangka mewujudkan masyarakat adil, makmur wan merata melalui pengembangan wan pemberdayaan UMKM. Muhammad Aris Zulkarnain menyatakan salah satu cara sederhana untuk mengelola keuangan usaha secara baik wan profesional adalah dengan mulai memisahkan antara keuangan pribadi dengan keuangan usaha. Maka bisa mengetahui keuntungan nang diperoleh wan dapat menghindari terpakainya modal usaha untuk hal-hal nang sifatnya konsumtif, sehingga memudahkan untuk membuat laporan keuangan usaha wan berguna wayah mencari modal tambahan di lembaga keuangan. Muhammad Aris Zulkarnain mengingatkan bubuhan pelaku UMKM nang menambah modal usaha dengan berhutang supaya kada bahutang lebih dari 40% dari pendapatan usahanya. Jika tetap dipaksakan bisa membuat keuangan usaha hingga pribadi menjadi kurang sehat. Dijelaskan Muhammad Aris Zulkarnain, Bank Kalimantan Selatan banyak memiliki skema pembiayaan kredit bagi pelaku UMKM melalui program kredit usaha rakyat. Mulai dari KUR Mikro dengan pinjaman maksimal 25 juta rupiah dengan waktu pinjaman hingga 3 tahun, hingga KUR kecil dengan pinjaman mulai dari 25 juta rupiah hingga 500 juta rupiah dengan waktu pinjaman 5 tahun. Keberhasilan UMKM itu bisa kami ukur dari rasio kredit bermasalahnya. Nah, saat ini kredit bermasalah KUR di Bank Kalsel itu masih di bawah 1%. Nah, jadi rata-rata nih bisa kita lihat, UMKM Bank Kalsel yang dari Bank Kalsel khususnya yang kami salurkan di Kalimantan Selatan itu rata-rata bagus. Kegiatan sosialisasi nang mengangkat tema Naik Kelas UMKM-nya Maju Ekonomi Banua ini diikuti sebanyak 100 lebih UMKM asal Kalimantan Selatan.